Pamiarsa, panyatusan umat Hindu Tangerang Selatan ngaturang sembah bakti sajeroning puja wali kaping 20 Pura Parhyangan Jagat Guru sane kapuput olih Ida Resi Padmi Handayani saking Griya Sari Gading, Denpasar, Bali. Panyatusan umat Hindu Tangerang Selatan miwah semeton pamedek saking Badung, Denpasar, Bali ngaturang sembah bakti sajeroning puja wali kaping 20 Pura Parhyangan Jagat Guru sane kapuput olih Ida Resi Padmi Handayani saking Griya Sari Gading, Denpasar, Bali. Manggala prawartaka puja wali, I Nengah Sariana ngaptiang umat Hindu Nusantara sida nelebang ajahan suci satyam anggen dasar sajeroning nglintangin kauripan antuk nguningayang sane iwang tur patut. Siwam, kasucian, sajeroning ngembasang rasa saling asih, nenten momo angkara. Sundaram, kaluihan pinaka asil saking satyam siwam, antuk ngwentenin kahanan santi ring angga sarira, palemahan miwah majeng Ida Sang Hyang Widi Wasa. I Nengah Sariana ngawewehin ajahan Tri Sula Guna sajeroning pamargin nampenin pikobet ring kauripan, becik anggen dasar mulat sarira antuk sraina kramane, spiritualitas sajeroning ngamargiang yadnya madasar manah sane suci. Sebagai puncak puja wali ke-20 dapat terlaksana labda karya lan dipuput sida-sida sampurna, riantukan sampun prasida iwau nanti sebentar lagi Ida Resi Padmi Handayani saking Griya Anyar Sari Gading, Jalan Sari Gading Gang 2, nomor 8, Koja, Denpasar, jagi muputang karya puja wali yang ke-20. Nggih. Yang perlu sampaikan atau laporkan bahwa ini merupakan dukungan yang luar biasa. Umat dari Bali khususnya yang datang 220 orang, gitu. Dan beliau mengaturkan kurnia berupa aturan puja wali dan puja wali penyineb. Pebantenane nggih. Inggih. Nggih. Kita perlu, semeton dari Bali itu sangger. Karena suatu kehormatan bagi kami selaku panitia bahwa kedatangan semeton kita dari Bali. Kami seluruh panitia pelaksana puja wali ke-20 mohon maaf yang sebesar-besarnya atas kekurangan apa yang selama ini panitia telah kita berikan, pasti ada kekurangan. Dan kami panitia mengambil tena melalui puja wali ke-20 Parhyangan Jagat Guru, kita wujudkan Satyam, Siwa, Sundaram. Ini merupakan refleksi spiritual. Puja wali taler pacang kaedin antuk ngaturang banten olih umat Hindu Jawa marupa banten gunungan. Upacara kapuput Ida Resi Padmi Handayani saking Griya Sari Gading, Denpasar, Bali, tur ngaptiang samian umat Hindu Nusantara saling guyub antuk manggih karahayuan. Yang sangat berharap semoga ke depannya terus jauh lebih bagus dan persatuan kita selaku umat Hindu terus ditingkatkan, ya. Sraddha bakti kita semua terus ditingkatkan, mangda rahayu sadaging jagat. Ya, astungkara swaha. Nggih. Mantap nika mantap. Nggih. Rauh ring Pura Agung Jagat Karta Gunung Salak. Nggih. Nggih. Lanjutkan. Niki ampun yang tiga kali, nggih. Oh, sampun, oh, tiga kali, nggih. Bekat almarhum daripada Pak Mangku Winto. Saking Tangerang Selatan, Juli Suwarte miwah Ketut Sumadiasa, nguningayang.